PBTI dengan saya Hera Kusmanita dengan NIM 22185 sebagai ketua kelompok dan juga anggota saya Trinita Susmianto dengan NIM 23 dengan akhiran 006 dan saya Mabdul Raka Rahayu dengan NIM 22 akhiran 150 dan saya Wahyu Fandi dengan NIM 22 akhiran 187. Perkenalkan, saya Fatimah Zahra dengan NIM 23041110015. Di sini kami akan mendemonstrasikan cara upgrade storage dari HDD ke HDD tapi dengan kapasitas yang berbeda. Nah, yang pertama kita perlu mempersiapkan beberapa barang-barang yang akan kita pakai. Untuk barang-barangnya seperti berikut. Yang pertama, saya akan memperlihatkan kondisi awal hardware. Saya menggunakan HDD 160 GB. Di sini saya akan memandu proses pengupgradean HDD dengan kapasitas 160 GB ke HDD dengan kapasitas yang lebih tinggi yaitu 500 GB. Berikut langkah-langkah. Untuk dapat mengganti hardware HDD, hal pertama yang harus dilakukan yaitu melepas baterai yang terpasang pada laptop. Langkah kedua, membuka casing dengan menggunakan obeng untuk melepaskan baut-baut yang terpasang. Langkah ketiga yaitu melepaskan CD-ROM dengan membuka mur yang tertanam pada CD-ROM. Langkah keempat, mengambil HDD SATA dengan storage 160 GB untuk menggantinya dengan HDD SATA dengan storage 500 GB. Langkah selanjutnya yaitu memasangkan HDD SATA dengan storage 500 GB ke slot HDD dan meletakkan kembali ke tempat asal dengan memasangkan kembali mur yang tadi dilepas. Selanjutnya memasangkan kembali hardware yang telah dilepas seperti CD-ROM dan komponen lainnya. Terakhir, memasangkan casing kembali. Dan juga memasangkan baterai yang sebelumnya dilepas. Setelah melewati step penggantian HDD tadi, sekarang kita coba nyalakan dan cek apakah HDD yang 500 GB sudah terpasang dengan benar. Berikut ini merupakan kondisi laptop setelah di-upgrade dengan menggunakan HDD ke HDD namun dengan kapasitas yang berbeda. Nah, itu tadi adalah langkah-langkah untuk mengupgrade HDD yang lama ke HDD yang baru. Semoga videonya dapat ditonton dan dinikmati oleh teman-teman, bisa bermanfaat juga. Dari kelompok 2 kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.